Mosè e i anzians di Israel i derin al popul chest ordin: Ten cont di ducj i comants che vuê us doi. Cuant che o passareis il Jordan par la tiere che il Signôr to Diu ti dà, tu dreçarâs sù grandis pieris, tu ur darâs une man di cjalcine, e tu scrivarâs dutis lis piraulis di cheste leç, cuant che tu varâs passât il Jordan par jentrâ te tiere che il Signôr to Diu ti dà, tiere che a scorin arius lat e mîl, come che ti à ancje dit il Signôr Diu dai tiei vons. Si che duncje, cuant che o vareis passât il Jordan, o dreçareis sù chestis pieris su la mont di Ebal, come che us ordeni vuê, e li stabilissareis cu la cjalcine. Li tu fasarâs sù un altâr pal Signôr to Diu, un altâr di pieris nancjemò tocjadis di nissun imprest di fier. Tu fasarâs sù l'altâr pal Signôr to Diu cun pieris creis e tu ufrissarâs parsore olocaust al Signôr to Diu. Tu ufrissarâs sacrificis di comunion e li tu mangjarâs e tu ti indalegrarâs presince dal Signôr to Diu. Tu scrivarâs sun chestis pieris dutis lis piraulis di cheste leç, cun ponts che si capissiu ben. Daspò Mosè e i predis levits i diserin a dut il popul: Tâs e scolte, Israel, vuê tu sês deventât un popul pal Signôr to Diu. Tu scoltarâs la vôs dal Signôr to Diu e tu metarâs in vore i comants e lis leçs che ti ordeni vuê. E Mosè, in chê dì, ur dè chest ordin a la int. Cuant che o vareis passât il Jordan, ve chei che a staran su la mont di Garizim par benedî il popul: Simeon e Levi, Jude e Issacar, Josef e Beniamin. E ve chei che a staran su la mont di Ebal pe maludizion: Ruben, Gad, Aser, Zabulon, Dan e Neftali. I levits a cjaparan la peraule e ur disaran a fuart a ducj i israelits: Maladet l'om che al fâs un diu scolpît o fondût, robe orende pal Signôr, vore de mans dai artesans, e che lu met tun lûc scuindût. E dute le int e rispuindarà: Amen. Maladet chel che i fâs male graciis a so pari e a so mari. E dute la int e rispuindarà: Amen. Maladet chel che al sposte i confins dal so prossim. E dute la int e rispuindarà: Amen. Maladet chel che al fâs lâ fûr di strade un vuarp. E dute la int e rispuindarà: Amen. Maladet chel che al svuarbe il dirit dal forest, dal vuarfin e de vedue. E dute la int e rispuindarà: Amen. Maladet chel che al va cu la femine di so pari, parcè che al à il celôr de manteline di so pari. E dute la int e rispuindarà: Amen. Maladet chel che al va cun ogni sorte di bestiis. E dute la int e rispuindarà: Amen. Maladet chel che al va cun sô sûr, fie di so pari e fie di sô mari. E dute la int e rispuindarà: Amen. Maladet chel che al va cun sô madone. E dute la int e rispuindarà: Amen. Maladet chel che i dà di scuindon al so prossim. E dute la int e rispuindarà: Amen. Maladet chel che al cjape un regâl par fâ fûr une persone nocente. E dute la int e rispuindarà: Amen. Maladet chel che nol sta a dutis lis piraulis di cheste leç e che no lis met in vore. E dute la int e rispuindarà: Amen.